ti Masakbayan. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot mi kada kayo ti umuna a serye ti drama tayo itaalawas a napauluan. Namnama. Dito'y drama tayo ti Masakbayan. Apayakas ti matantatang. Awan ti amo kadakas nga nararamid ko. Nga maapayakas ti matan. Kalahat ang nagbaliw ti panagayat ni James kanya. Ay, Kaslasaan nga asawa ti pangibilbilangan na kanya. Pasig nga agkakasakit ti sao na kanya, tatang. nuar arigay na saan kayo met nga agasawa. Adda anak yo. Ngam saan kayo met ang nagkasar. Isuadi mo sa wanday ta. No di nakakumama irespeto kas ina ti anak na. Irespeto na kakumamat kas babae. Kumatatang, ngamsan, namimpinsanan ang nagbaliw ni James kanya. Saan nakas itisigod? Kan may sa, uray saan anasaya ater aramidan na. Isulat ta tinasaya at para kadakwada. Nagsakit a panunutan, tatang. Adi daman lamakita dagiti nasaya at ngar aramida kadakwada. Mariribukan na ka talaga, friend. Diya ka muna niya taramida. Megan, Kanayon matan ti panagapapamikin ni James. Uray basit na ang abanang pagapaan mi. anya? Amang ano damot makagapo. Iso akasta ni James kan ka. One friend, adda. Diyak kumakayat apat yan dagiti idandanan da kanya nga da babae na. Ngam napanak nakakapod no. Taidiin niyo open ko niya cellphone na. Kabayatan ti panagdigos na. Adda babae na. Katrabahuan na matlaang. Nasakit tinakam ko. Gaputam mo dagiti naganak na day tangar aramidan na. Ngam kaslawan laang kadakwada. Kasla na saya at paikit di para kadakwada. Anya? No saan lati anak mi ti pampanunutan. Panawa ko ni James. Nasayat day ta na panunot mo, friend. Know your worth, kunada nga ron. Total, saan kayo mata nagkalaysa? Sali. Nabayagan day ta parikot mo. Alangan mo't nga gananos kalatan itidan na day di alalaki. Agpanunod ka na imbag. Kas itinakunakon. Know your worth. Nusak nga amamanak. Numabalain. Diyak kaya tapanawam ni James nga ama ti anak mo. Numabalain kat urnosan nyo kumapay ti amin. Para matlangi ti anak yo. Sipod pa'y tatang. Day ta tinararamit ko. Ti anak mi ti pangpangrunak. Ti masakbayan na ti pampanunutan. Ngam nabannog ako. Nabannog akong tatang. Amin na ba nagarumbang kumaadwa kami ang mangilaban? Siyak lang ti mangilablaban. Ingkarik iti bagik. Nga aginggat kabalak. Aganusak. Ngam nagbidot na. Megan, anak. No agan ano saklata nga oray parparo pa ng awanin panagayat na kanyag. Tsaka munuan yan to ti pagbanagag, tatang. Alam, adakan ka day ta anak. Ada punto miti day ta nga imbagam. Ala, nuan yaman ti pangadeng mo. Suportaran kalata, anak.
Among friend, nakaragragsaka ka makakita kan kay iti kastalhangam. Apay anak ko namday ka, friend. When takalpasan, ti mano atawan akanayon a makitak ti langam nga adda parikot mo. Ita, nakaragragsak kan akit kitaan. Sika talaga. Tilamadmadlaw mo. Oh, itaam. Manipod pinanawam day a James, awanan parikot mo. Husto ka iti dayta, friend. Imbaglakit din ta pinanawak. Tano saan? Amangan no aging gaita kat agparparikutak lataken kwa na. Kat, kumusta damatan iti babae na? Ay, jak mo, friend. Ngam ti damag ko. Agdenden nada ka nun iti dayjay abelen. Kasta ka di? Sapay la ko mga rod. Taisudan, ti agkagasat. Wan nga rod, friend. Sapay la ko ma. Tadi na aramidan ti kas iti inaramid na kanya. Wan gaya manakaw. Adda ka diit-itad ni James asustentaw iti anak yaw. Ay, awan nanang. Kinapod nun ha. Manipod pimanaw kami iti anak ko ijay ayanda. Awan pa'y intad na. Anya. Bayan tayo nanang. Mangtad man no saan. Okay lang. Ay. Anya ngay nga ron. Jakmut kaya timapan ijay ayanda. Tapno lang ang agpakaasi amang tad iti sustento. Sana bali nanang. Adda mo trabaho. Ikarigatak ti agurnong. Tapno maipaay ko amin akasapulan ti anak ko. Ay. Kayat ko nga ipakita kin ni James. Akabalak abyagan ti anak ko asisyak laan. Oh, may kananakaw. Rabiin, nga madda ka pa ilaang dito'y salas. Maturog kay latananang. Picturak man dagito'y lakok a blouse, barang addamayat agumatang. Ay naanak ko, intun bigatan. Sabado ba't intun bigat? Awan trabaho. No adda gumatang itilakok nanang, ag-deliverak. Imbagla pang abasto tayo dito'y balay. Ay naanak ko, aginanakamot di mo unay banugan day tabagim. Nanang, kabailat, numarik na kadyak kabailan, aginanaak. O alakit din, umuna kayon amaturog. Ay, nakapalas ka matanak. Awan mo trabahom ita saan ka day? Kwatatang, mapanak ijay ili. Agi-deliverak. Adda ngamin nag-order itilakok a blouse. Ha? Sayang mat no jak ipan. Sapay ado tinag-order. Kasta ka day? Ala, ingkang arudain. Tapno makaawid ka adagaos. Agan-anad ka, anak ka. Masyanak unay iti anak ta, bakit? Makita ket awanan ti inanana. Kas ita, awan trabaho na. Imbes ko mga ginana, ngam na napanlata nag-deliver iti lako na. Huwag garot lakay. Panagkunak. Kayat na lang nga dararamitin na. Kayat na nga iliw-liwag tirik na na. Gaputam mo nga aging gaita. Kat nasakit pa ilaang tinakam na. Gapu iti naramid day chay a James. Bakit? Manun adaras a mapalpaliiw kong agsangsangit. Awan mati amok aparikot na. No saan aday chay a James. Ala, sapay la ko mga rod. Tadumteng to ti aldaw amaklon na. Asaan ani James ti parakan kwa na. Iti kasta, saan na marigatan ti anak ta? Oh, at tigayam ti order mo nga overrun t-shirt. Ay na, agyaman ako na Megan. Wan gayam, pudno ka di tinadamag ko kan ni Carol, akabatch tayo. Ah? Anya tinadamag mo? Nagsina kayon ka ni James. Ah? Kwa? Saan kami nagkasal?
tapno nagsina kami, si Kamot. Wan nga agpaysoan niya. Nagwin naswas kunak kuma. Sika talaga. Ay, wan, pudno. Awan kaming iti ama ti anak ko. Saan siguro anak iti ayat kan pamatag ko. Kasta ka di. Si kamat ngamin. No siya kumati inaklon mo iti. Saan ko maanapasamak ti kastakan ka ita. Ay nadinakman ang awan iti kasta, Lester. Malabayadam kit din day ta t-shirt ng inorder mo. Taagawid akmatan. Urayan na kun ti anak ko. Amom, friend? Nakaragragsak, ha? Anyat makagapo day ta kinaragsak mo, i-share mo ta. Adda ka di sutor mo, ha? Sika talaga. Tila ibagbagam. Saan mo to dakas, ah? Wan, saan adakas? Ngam saan aday ta ti makagapo. Naragsakak. Gaputan nakalako ak itinasurok at 30 pieces a blouses kan t-shirt iti kalman. Ay, wow! Sana all, friend. Believe ka talaga kan ka. Adun ti ka-close mo agumatgatang itilakom. Saan mo't, friend? Talaga lang ang nagustuhan dadagiti lakok a blouse. Iso nga inton umay manen alawas, sabalin tumanen tilakok. Ay, naimbag ka pa'y, friend. Na-diskarte ka unay. One friend, nasken nga agdubli kayo para iti anak ko. Sa bagay, agpamerienda ka nga rudan, friend. Una, day talagayam. O ala, mapantangarod ijay kantin. Apag iso, break time. Ay, nagbayag mo ton di order ta, friend. Wan nga rod, ado nga min tao dito'y kantin. Oh, ada message mo, friend. Wan nga paiso. Mabitlaan nga. Ni Lester tinag-text. Sino ang Lester? Jagar aram kan ka, di college tayo pa'y laan. One friend, iso. Uy, amang ano isunti ka forever mo, friend. Si kakit di man. Awan pa'y ti panggap ko may papan iti ayat. Ha? Ay na friend, mabuti nga. Amangan no aramiden na laang kanyak tikas iti inaramid ni James. Anya? Oh, itay ka pa'y laang nga palpaliiwan, manong. Nakaisam kamutlatan nga agtetex. Ha? Sino na itaka-tetex mo? Iko Jay man babae nga ararmak. Barang aklo na nakmatan. Anya? Ay na, maragsakan ak unay iti dayta nga imbaga, manong. Sapay la kumangarod at aklunan na kan. Iti kasta, saan ka amabaakan? Sus, iti kastoy a kinataar ko. Ado ti babae nga aggusto kanya kaading ko. Iso na laang, tamay sala ang ti kayat ko. Gamjak pa'y masigurado, no kayat nakmat. Anya? Ngam sigurado laang, manong. At ibabae nga ayatam, kat pasado iti standard mi kini mami. Naskan atay kunada, a beauty with brain. Wan ading ko, masiguradok, magustuhan nyo ni Megan, para kanya. Panagkunaklakay at daagar-aram iti anak ta. Ha? Nangag ko nga men nga da umawawag kan kwa na itinaminsan nga altaw. Si kakit di mat bakit. Abangan no suki na laeng. Abangan no dagiti suki na akanayon agumatang iti lago na t-shirt. Saan, lakay? Saan na mabalin nga agbidutak itinadlaw ko? Ay kat nasaya at ano kasta? Saan matadakas no makiayan-ayat ti anak ta? Tawan mat asawa na. Wan matkit di Isungawan ti parikaot no addaman agar-aram kan kwa na. Hello? Hello, Megan. Kumusta kan? Kwa? Ayos lang, Mat. Sika, kumusta ka, Mat? Ayos lang, mat, Megan. Oh, aping imawag ka? Eko salud-sudag ko Numabalin nga umayak sumarong kardita balayo, inton bigat. Ha? No anya ti makunam? Oh, may kalata Alangan nga ibagak asan.
Agyaman ak no kasta, Megan. Awan anyaman na, Lester. Megan, manipod idi adda tayo iti kolehiyo. Nakariknak iti panagayat kan ka. Lester. Gamkalpasan iti mano atawan. Naamuak adda kayo gayaman iti dayjay a James. Nasaktanak. Nagsakit tinakam ko. Ngam saan ang nagbaliw ti panagayat ko kan ka. Isu nga idi naamuak nga awan kayon. Naragsakan napanunot ko akam odyanan na. Kat nailisi ka iti tao asaan amay karikan ka. Megan, sapay lako ma. Tadinak paayan itagon daway. Ay ayatan ka unay. Sika lang ti babae nga nararapaap ko. Lester. Anya ti isungbat ni Megan iti ayat nga idatdaton ni Lester. Papagayam, di uliwayan na denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Namnama. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Kaniti matireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kasta unay asaam ti impaay ni James kini Megan, gaputad da sa bale akarelasyon daytoy. Nasakit man para kini Megan, ngem pinanawan na latta daytoy. Inggaib na nga rod ti nagtrabaho para iti anak na. Kalpasan ti manuatawan, gapo iti panaglaklako ni Megan iti online, nagsabat da kini Lester. Ti lalaki asipod pay, ket agayat ken kuana. Nagdaton nga rod daytoy kini Megan. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Namnama. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Lester. Gamkalpasan iti mano atawan. Naamuak ada kayo gayaman iti dayjay a James. Nasaktanak. Nagsakit tinakam ko. Ngamsaan ang nagbaliw ti panagayat ko kan ka. Isu nga idi naamuak nga awan kayon. Naragsakan nak. Napanunot ko akam odyanan na. Kat nailisi ka iti tao asaan amay karikan ka. Megan, sapay lako ma, tadinak paayan itagon daway. Ay ayatan ka unay. Sika laang ti babae nga inararapaap ko. Kinapudno na. Ay ayatan ka mat, Lester. Kayat ko nga aklunan ti panagayat mo kanyak idi. Ngam, kayat ka laang apaliiwan. Agyaman ak unay, Megan. Agyaman ak unay. Daytoy ti gundaway, nga idipay nga inururay ko. Sapay la ko, ma. Ta saan to nga agbaliw ti panagayat mo kanyak, Lester. Ikarik dayta. Kan maysa, saan laang asikat ti ay ayatak, Megan? No dikat nang runa ti anak mo. Ipatpatag kayo unay. Ikarik nga ipatag ko ti anak mo. Kaspudpud nung anak ko. Agyaman ak unay no kasta, Lester. Awan anyaman na, Megan. Basta para kada kayo, aramidak ti amin. Apay nga awan pay laang ni manong mo katrabiin. Jakman amo, mami. Napanmanan siguro nakiinom ka dagay ti barkada na Ay, una yun day lalaki. Awan pay aldaw asaan ang nakainom. Agawid la day makangag kanyak. Bayan yun, mami? Ay saan? Nubaybay ang takas jay na. Awan tinasaya at pagtungpalan na.
Anya ti kunam, Lester? Inaklon na kan ti babae nga ararmam. Mangrabrabak ka kadi. Mami, pudnot ibagbagak. Inaklon na ko ni Megan. Megan? Ti kabatch mo idi? Wan, Mami, iso. Ah, iso day jay anak ni Anita nga inanakan ni James. Saan kadi? Mami, Apay, awan ka din ti sabali a babae? Kas kala na ibusan ti babae, gaputakas kan kwa na ti kinayat mo. Mami, Anya laangan ti ibaga dagiti kakabagyan tayo, Lester. Di mo kumamot ibaba ti kinataom. Ha, kas kan kwa na ti kayat mo a babae? Ada instant baby apakpakanam no bilang laang. Anya? Inaklon mo ni Lester, friend? One friend, kinapudno na. Duan alawas tinapalabas. Manipod inaklon ko. Ngamdyak laing pakpakaamukan ka. Sus, sika talaga. Panggap mo pa'y gayam ti agilimod kanya ka. Saan akasta, friend? Amok nga minakasta unay mananti kantyaw mo kanya. Saan mat? Nga mamong, maragsakan ak unay para kada kayo adwa. Sapay la kuma, tada kayon aginggat inggana. Day tati kapatgan akararag ko. Ano mabalin? Jakon kayat ama pasamak pay. Tikas itinapasamak kanyak iti kalabas. Kayat mo asawain. Da kayaw ni tidayja Lester, anak ko. Wan tatang. Kasta ka day. Ay kat nasaya at maragsakan kami kininanang mo para kan ka. Agyaman tatang. Kung naglakit din no awanan ti panggap mo makiasawa. Kinapudno na. Jak maliklikan ti agbutang tatang. Ngamin, manipod kas di tinaramid ni James kanyak. Panagkunak kat maaramid mo't ni Lester ti kasjay. Ha? Ay, saan mat siguro, anak ko? Tamani po dada kayo iti kolehiyo. Kaadalam day jay. Iso nga amom ti kinatao na. Megan, kayat ko kumanga agpasyar tamat ijay balay, inton bigat. Ha? Kayat kamat nga iparang kada mami, kan itikabsat ko. Mabainak sa Lester. Awan ti rumbang apagbainam. Amok ngamin nga istrikto ni Auntie Badet. Sipod pay. Mga no di nakayat aparakan ka. Saan, Megan? Nasingpat ni mami. Amok amaragsakan day jay, no agpasyar ka ijay balay. Mami, naimbag nga orasyo. Mami, iso ni Megan, ti kayan ayat ko. Megan, iso mati inak. Naimbag nga orasyo, Auntie. Sika jay anak ni Anita, nga asawa ni Ramon aman nalon, nga idi kat awan bukod da abalay, kan kanayon nga agkuyog amapan makigapas. Kan sika jay anak ni Anita nga inanakan laeng ni James nga anak ni Pilang. Saan kadi? Wano saan laeng ti sungbat? Saan ka maalay ti sungbat nga anti-anti? Nalawag? Pasensya ka kuman iti inak. Kasjay na lang day jay. Siguro, subsubukan na ka lang. Amok nga agbaliw ti mutlaang day jay. Awan maaramidan ni mamik, no sika talaga ti kayat ko. Di nakmat mabalin adiktaran, no bilang laang. Sapay la ko mga rod takas ta, Lester. Madanakan. Ngamin, iti pa nagsasao na pailaang. Di nakayat aparakan ka. Ala, di mon panunutan day jay. Di mo liplipatan nga ayayatan ka unay-unay. Kabalak nga ilaban, ti ayan ayat ta.
Kat, kumusta ti panang ipasyar ni Lester ken kay Balayda, anak ko? Kunanang, nasayaat man. Nasayaat nga rod no kasta, anak ko. Kahit, kumusta mo ni mami na? Nagbalbaliw ka din. Saan ka di akas iti sigawd, apasig anag mabad iti rumrumwar iti ngiwat na? Saan mat nanang? Nasingput mat ni Antibadet. Mayat mat ti panang pasangbay na kada kami itay. Nasaya at nga rod no kasta, anak ko. Amok ngamin ti ugali day chay abakot. Kasta timbagakan ka di mami ni Lester? One friend, panagkunak, saan nak akayat apara iti anak na? Di mo ni kaskaso da dya bakit? Saan mat nga ti inana ti mga asawa kan ka no bilang laang? Sa bagay matkit ni. Kan may sa, amok mat asaan nga ayunan ni Lester ti inana. Rumbang laang. No napudnukan ka ni Lester, kabailan na ka nga ilaban iti inana. One friend, iso nga uray kas di impakita kanyak ti inana. Okay lang. Gaputa amok mat anapudno kanyak ti anak na. Anya? Saan abalasang di girlfriend ni Manong Lester, mami? Saan? Tanaanakan mo't na dya babae. Anya? Ay unay matan ni Manong Lester? Kasla na ibusan iti babae. Ado mo ti babalasang nga gusto kan ko anakat. Ngam no apay payla ang a single mom ti kayat na. Day tangarod ti bagbagakkan kwa na, anak ko. Ay saan? No kastamot laang. Jak kayat dayjay a babae para kan kwa na. Kayat ko jay balasang. Saan ati ada sabit na? Ha? Alangan kit dimot, amang pakpakan laang ni Manong iti saan na akap-kapin ano. Saur ka. Aping italaang nga ibagam nga agap apply kagayam iti abroad. Kaya't ka sorpresaan, friend. Imbagam kumaay, di pa'y laang. Tapno duwata ang nag-apply. Amumat nga di pa'y laang kat arapaap ko ti agabroad. Kat, mabalin mo mati agaplay itan. Iti kasta, agsin narunuta mapan. Itapay, tamasikuga kun. Anya? Masikog ka, Megan? One friend, dua bulanan. Kat, amo ka din ni Lester ti may papan iti dayta? Saan pa'y nga rod? Idi lang amin kalman anapanak iti doktor. Saan kami pa nagkita? Kaya't ko ngamin a personal ti panangibagakan ko na. Kat ni mami na, amo na ka din. Saan pa'y friend? Inton malumpay lang ti panggap ko a panangibaga kadakwada. Anya, masikog ka anak ko. Wana nang, kat amo ka din ni Lester ti may papan iti dayta. Saan pa'y ngarod nanang? Saan kami pa'y nagkita? Itay pa'y aldong urayak. Awan matawag nan. Makumikom siguro iti trabaho na. Kasta ka day. Ay kat ipakaamom to kan kwa na anak ko. Iti kasta, maragsakan mo. Wana nang. Nojak pa'y makontak ti cellphone na aging gainton bikat. Mapan ko kitain iji balayda. Ha? Amang ano di mo madanon iji balayda anak ko. Amang ano anyan tulaang ti ibagatiin anakan ka. Anya? Masikog ka kunam, Megan? Wan, dua bulanan. Anya? Oh, apay kaslasan ka naragsak itimbagak. Kwa, naragsakak mat. Naragsakak. Apay nga rod akas ta ti expression tarupam. Naklaatak lang siguro. Ala, di ka madanagan. Ipakaamok ka da, mami. Agyaman nak, Lester. Anya, masikog ni Megan. Wan, mami. Sigurado ka kadi asikati amana, Lester. Mami. Amom anak ko, ti babae akasken kwa na, saan arumbang a pagtalkan. Anya?
Iso asiguraduam at talaga asika ti ama ti sikugna. Amang ano di mo amo, kat manay na yunan laeng ti anak na apakpakanam, adi mo matkapkapin ano. Anya, makipagnaad kayo itiin ni Lester, anak ko. Wala nang. Dayta ngamin tinagsaritaan mi kini Lester. Ijayak pa'y ang kabayatan ti panagsikog ko. Ngam anak ko, amangan no saan ka amaaywanan iti husto no adda ka ijay. Inaldaw nga awan ni Lester. No dito'y balay, adda kami kinitatang mo akadwam. Nanang, Maddakan ka anak ko. Ngam no bilang tasan anasaya at ti panakilangan ti pamilya ni Lester ken ka. Agawid ka adagos, anak ko. Anya ti mapasamak, iti pan nakipagnaed ni Megan, iti den na ti pamilya ni Lester. Gagayem, di uliwayan na denggen, ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napaunwan. Namnama, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran, ken iti met direksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inaklon ni Megan ti ayat nga idatdaton ni Lester. Impakaamumat ni Lester iti pamilyana, ngem saan anaragsakan ti inana, gaputa muna tinapalabas ni Megan. Iti sabali abangir, saan nga impakpakaamo ni Sally kini Megan ti may papan iti panagabrod na. Kalpasan ti manuabulan, naamuan ni Megan amasikog daytoy. Impakaamo na nga rod daytoy kini Lester, ngem nakita na asaan anaragsak daytoy. Aging ga nagsaritaan da, makipagnaiddan iti pamilya ni Lester. Ita gagayem, dinggan nyo tituloy iti makalawas a serye tayo anapauluan. Namnama, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Anya, makipagnaid kayo itiin ni Lester, anak ko. wala nang. Dayta ngamin tinagsaritaan mi kini Lester. Ijayak pa'y ang kabayatan ti panagsikog ko. Ngam, anak ko, amangan no saan nakaamaaywanan ni Lester, tainal daw ka nga rod arumwar. No dito'y balay, adda kami kinitatang mo akadwam. Nanang, Ala, adda kan ka dayta anak ko. Ngam no bilang tasaan anasaya at ipanakilangan ti pamilya ni Lester. Agawid ka adagos, anak ko. wan, nanang. Agtrabaho ka kadiita? Wan, Mapan ka? Nga uray agbagbagyo? naskan ang mapanak. Ngamin, sigurado amang tanak no sa anak asumrag. Anya? Megan, di ka agbabain dito'y balay. No anya ti maaramid ijay kusina, tumulong ka. Tapno awan ti may bagbaga ni mami. Sige. Alang aron, agan-anad ka, ha? O anya, mapan ka ka din, anak ko. Wan, mami, Sa dino ti papanam. Amok nga awan trabahom ita. Gaputa nagpig sa daytoy abagyo. mami, Wano, mapan ka iti ayan ni Valen. mami, ang mga numangag na kayo ni Megan. Narigatan. Sige, anak ko. Igarudan. Agan-anad ka. Anya pa'y laang aramidem si ka Megan. Alaam amin dagito imureng tamapan mo ilaba.
Mami. Di na mo nawawagan iti mami? Saan kayo pa'y nagkalaysay iti anak ko? Anya. Agam, sa bagay. Talagamot ngawan ti mapasama kakalaysa. Gaputa saan asika ti agbalin a bride ti anak ko. Anya ti kayat yung asawan. Ay, aawan. Agtrabaho kakitin. Ala, mapankan! Saan nga agrekla-reklamo dayjay a babae, mami? Rumbang laang at tumulong iti trabaho dito'y balay. Gaputa makipagnanaad laang. Huwan anak ko. Kat di ka madanagan. Tadan ijeruar nga aglablaba. Sigurado, no sumangpot ni Manong, tila man ang tipulpulong nga dayjay a babae. Ay, no apay pa lang amin nga iso ti inaram ni Manong. Ay, di ka madanagan. Saan ba't nga ayayatan ni Lester? Ni Valen ti ayayatan ti kapsat mo. Napilitan lang ang nangyawid iti dayta babae, gaputa masikugan. Ngam, no saan na masikog? Anya kumaga po nga iyawid di kabsat mo dito'y balay? Ha? Kasta ka di, mami? Ay na, di na pala paawidan dayta a babae. Tani Valen, ti iyawid na diti balay. Anya? Dayta pala ang mat nga dati sabit na. Jack mo, noan niya ngamin tinaknakan na dayjay akabsat ko. Lakay, madanagan iti anak ta. Ha? Apay, bakit? Pampanunutek nga main. Amangan no saan anasaya at ti pannakilangan ti pamilya ni Lester kan kuana. Amok ngamin ti ugali jay ina ni Lester. Bakit? Amin ama panunot day jay. Isawang na nga uray makapasair itirik na. Saan mo't siguro? Amuda mo't abasikog ni Megan? Isuasaan da mo't siguro amaramid kan kwa na ti pampanunutam. Ay, sapay la ko mga road, lakay. Hello, Sally. Hello, friend. Kumusta kan? Kastilat ta, friend. Nasaya at latamat. Ay, nasayat no kasta. Kat, kumusta mo ti panakilangan kan ka ti pamilya ni Lester? Okay lang, friend. Awan parikot ka dakwada. Sigurado ka. Wan, awan tirumbang apagdanagam kanya. Nasayat no kasta. Wan gayam, inton umay alawas ang ti flight ko. Ipakaamok lang kan ka. Uray saan kan asumurot iti Manila, friend? Kasta ka di, friend. O sige, kanayon kang aganan nad iti, pasensya kan, saan ka ama itulod? Okay laeng. Narigat mat. Amok mo ti sitwasyon mo. Masikog kan. Agan-anad ka kanayon dita, ha? Wan, friend. Di mo liplipatan ti umawag kanya ka. Wan, friend, di ka madanagan. Kat no kasapulam ti tulong ko, umawag ka laang kanya. Wan, friend. Oh, apay akasta ti langam. Adda ka di parikot? Aping ita ka lang, napnapanam. Adda lang tinapatag nga inasikasok. Iso nga itaak laang. Pasensya ka na. Ta sa anak ang nakaawid idirabi. Kasta ka di. Megan, adda ka di parikot? Apay akasta ka? Lester, diya ka mo no kasano nga ibagangkan ka. Ibagam ko ma, tapno amok. Kasano ka ang matulungan, no saan mo mat nga ibaga? Sana nasaya at aramidan damamim kanti kamsat mo kanya. Nalablabas pa yung katulong ti pangibilbilangan da kanyak no awan ka. Anya? Idi ka pampanaw mo iti kalman. Pinaglabanak ni mami iti nakadado. Imbag kumamat na sana kasting agbagbagyo. Kan dakalan to'y sikog ko. Unay matan ni mami. No kastoy lata ka na yun. Agawid aklaangan ijay ayan dananang. Tao akmat nga darik na na masakitan. Iso asaan kumamat akas jetar aramidan da kanya. Mami,
Pudno ka di ti impulong ni Megan kanyak. Apay akas jay matan ti imbagbagana. Taan niya ba ng tiimpulong day siya babae kan ka? Nalay nga talaga nga agaramid ti istorya day siya Megan. Mami, saan niyo kumamat apaglabaan iti kastaunay ni Megan? Amuyumot amasikog. Amuyumot asaan amabalin amabanog iti husto. Di nakman suruan si Kalester. Alangan mo't nga agtog-tugaw kan papakpakan laangan day ta babae dito'y balay. No kasta ti kayat na, agawid laangan iti balay da. Mami, Alangan mo't nga agdundon niya latan dito'y balay. Talaga mo't dayjay a babae anya. Noan niya lalitan ti ipulpulong na kinimanong. Ay, huwan nga rod. Ay, no jak makapagtapal. Ang mga noan niya ti maaramid ko iti day siya Megan. Pagsasawak lakit de. Bayamon anak ko, siyak ti makamukan kwa na. Pagsawan niyo man, mami. Rumbang laang at tumulong dito'y balay. Anya di kayat na kuma. Donya? Ala, ilabam amin daytoy manang Megan. Tano saan? Makaraman ka kanya. Anya? Ada na patag-apagnak intun bigat. Isuanas kan ang malabaan dayta. Kan mamagaan na sigod. Kan iplantyam tumatan. Nalawag? Anya? anyat mapaspasamak ditoy. Ha? Daytoy man a babae? Ibabaon ko laang nga aglaba? Nagado a reklamo na. Megan, day talaang matgayam ti ipaparamid da kan ka. Nalakalaang mat at trabaho. Kan pakilabam matan jay nagpalisak idirabi eh. Anya? Oh, apay nagsangsangit ka, friend. Ada ka di parikot mo? Diyak ka muna niya, Teramida, friend. Mariribo ka na kuna. Ha? Diyak kun maanusan ti ugali da mami kan ti kapsat ni Lester. Sipot pa eh. Saanan anasaya at ti panakilangan da kanya. Ay na, friend. Di kasayaatan nga aramidam. Pumanaw ka ditan. Agawid kan iji balayo. One friend, agawid aklangan. Rupang laang. Panunutong mataday tasikog mo. Wan nga ron. Kastila nga ron din nga umadanin ti panagpas ngay ko. Ngam nakarkaro pa ya babaonan ti pangibilbilangan da kanya. Ay, unay magdagita at taon. Di daman lamasyan kan ka itikasta sitwasyon mo. Ala, agawid ka langan, friend. Ipakaamot to kanya ka no nakaawid kan. Sige, friend. Anya, agawid ka ijay ayan nyo? Kunam, Megan? Wan, ijayak laangan ayan dananang. Adakan ka dayta. No anya ti amom apagsaya atam, ijay ka. Anya, Di ka lapdan, no anya ti aramidam. amok matkat akas tatibagam, Lester. Kan amok ana ipadaday ta panunot mo iti inakan kabsat mo. Megan, inak dayjay, kan kabsat ko. Anya ti kayat mo asawan? Guraak ida? Saan akas tati kayat ko asawan? Di mo ngamin maawatan. Sige, agawid ka langan no isuti ko nam. Sumarong karak tulangan ijay. Anya, agawid ni Megan iji balayda. Wan mami, isumati ko nana. Anya ngay nga rod, alangan alaplap dakit din. Bayam no agawid. Di agawid lata. Ti panagkunana, lapdan tayo. Ha! Nagbidot na iya babae. Saan abali? Siyak tulangan ti sumarong kar ijay ayanda. No ipas ngay na ti anak na, ipa-DNA test yo. Tapno masigurado no talaga aputot mo. Ay, awan ti panagtalag ko iti na iya babae. Mami, No kunana nga agawid. Bayam! Kaslalim mawag dito'y balay idinagawid ang dayjay a babae. Nakunamon, anak ko. Katsapay la kumata saanan nga agsublipay. Noan niya lang amin tinakitam iti dayjay a babae, manong. ala, bayan tayon ading ko. Saan abali, tanagawid matan. Kasanon ti panagpasngay na? Naskan amaman ka, saan ka di? Wan, mapanak. Ngam saan adito ti pag naadanda. Ijay latan balayda.
Ay rumbang laeng. Jak lakit di kayat nga adda pa asikaso dito'y balay. Marurudak man. Mega na nakaw. Apay kasta tilang ang managawid. Nana, himbag lakit din tanagawid ka. Plan-planwan mi kinitatang mo asarong karanda ka kuma. Sana, nanang? Di kay mapmapan ijay. Apay anak ko. Apay anagawid ka. Kan imot mo dagiti kawas mo. Adda ka di parikaw. Nanang, ibaga man ako. Adda kami kinitatang mo at tumulungkan ka. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayem, di uliwan na denggen tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Namnama. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran, ken iti direksyon, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag na oras kada kayo amin. Ti Masakbayan. Ti napalabas natungpal tinagsaritaan de Lester ken Megan ang makipagnaid na kadagiti naganak ni Lester. Binilin mat ni Anita ti anak na, ano saan anasaya ti pannakilangan ti pamilya ni Lester, ket agawid laangan daytoy. Saan nga mo ni Megan, nga da sabali a babae a karelasyon ni Lester, isu a kanayon nga awan daytoy. Iti balay da Lester, pinagbalin ni Baket Badet a babaonen ni Megan, nga uray masikog daytoy. Nagipulong ni Megan kini Lester ngem saan anamati daytoy. Gapu iti dayta, inkedeng ni Megan ti agawid iti balayda. Ita gagayem, denggen yu tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Namnama. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Imbaglakit din tanagawid ka, anak ko. Plan-planuan bikin ni tatang mo timang sarungkar kan ka ijay ayan da Lester. Sana, nanang, di kay mapmapan ijay. Apay anak ko, apay anagawid ka. Kan imot mo dagiti kawas mo. At ka di parikaw. Nanang, ibaga man ako. Adda kami kinitatang mo at tumulungkan ka. Diyakon maanusan ti panang trato ti inakan ti kabsat ni Lester kanya. Anya, diyak kayatan ti agsobli jay nanang. Dito yaklangan balay aging gangagpas nga yak. Noumay ni Lester, agyaman ag, ngamnasan, okay lang. Anya. Sa dino tayan ti anak ta. Adda iti silid na lakay, agin ina na. Ay, Maasyanak unay iti anak ta. Pudno ti atap ko. Asaan anasaya at ti pannakilangan ti inakan kapsat ni Lester kan kuana. nasaya at laing nga yung tanagawid. Wan nga raod. Ikarigatan talat tatulungan ti anak ta. Wen bakit? At ngay nga raod. Ammo kasaan akayat ni Megan ti mapaspasama kadakwada kini Lester. Ngayon na matabasol day ta. Ala, aywanan talat ta ti anak ta. Diya ka mo noan niya ti aramidak, nanang. Mariribukan ako na. Megan, anak ko. Opayakas to eh. Opayakas to'y matanti mapaspasama kanya. Ala, husto na anak ko. Di ka unay agpanunod.
Kanayon mo kumaalaglagipan nga at taasi ti Diyos. Di ka kumamapukpukawan itinamnama. Aduman dagiti sana nasaya at amapaspasamak kan kaita. Amok akabalam da ita. Napudno pa nagayat kan pamatagtimpay ko. Ngam apay kastoy ti isubad na nanang. Diyak amo no apay kastoy ti mapaspasama kanya kita. O anya, anak ko, di mo ka di mapansarungkaran ni Megan, di balayda? Saan, mami? Makumikumakpay la ita. O, kumusta kayo matad ka ni Valen? Nasaya at tamat, mami. Kinapod na. Nakaragragsak kami. Nasaya at no kasta. No isula ko mga minen ti pangibukbuka may ti oras kan panagayat mo. Saan kat aday jay ang Megan? Ay, no apay nga min aday jay payababay ti kinayat mo. Adalang arudan anak na. Pasensya kayon, mami. Impagarup ko ngamin. No ay ayatag pailaang. Gamkalpasan ti manu abulan. Naamiris ko. Asaan kayam apod no ti panagayat ko kan kuana. Very good. Saan ani Megan ti babae aparakan ka anak ko? Saan mo a-deserve ti mga sawa iti single mom akas kan kuana? Di kay madanagan, mami. Saan ani Megan ti asawaak? Nasayaat no kasta, mami. Sipod pa'y, jak kayat dayjay a Megan apara iti kabsat ko. Anya? Kay kayat ko ni Manang Valen apara kan kuana. Ngamin, adayo anapimpintas ti langana, ngam dayjay a Megan. Huwan, pudno dayta anak ko. Kan maysa, ni Manang Valen, adda mabalinda iti biyag. Kan single, kumpara ki ni Megan, adda lang arud anak na, kas jay pa iti panagbiag da. Isu ahusto laeng, asaanan nga ituloy ni Manong Lester dayjay a babae. Tano isu ti ituloy na, kantsaw laeng ti mangngeg na kadagiti kakabagyan tayo. Aldaw laangan ti urayan agpas ngay kanan ako. Ngam aging gayta, saan pa'y anagpakpakita ni Lester? Saan tayon anam namaan nga umay, nanang? Ha? Kinapod nun. Nakitak iti rabi iti postay di a babaeng agnagan iti Valen. Nakitak timpos na aladawan da kin ni Lester. Isugayam akanayon nga awan ni Lester iti balayda. Kunak no trabaho ti pakakumikuman na. Saan matgayam? Anya, nakaragragsak ni Lester iti dan na ti sabali. Idinto ta siya. Adak dito nga agurukuray iti aldaw ti panagpasngay ko. Megan, anak ko, patib karam ko ba ti pakinakam mo? Nanang, amok akabalam dayta anak ko. Aramidem amin akabaalam. Saan laeng aparakan ka? Nang runa asaan apara iti dayjay Lester. No dikat para kadagiti anak mo. Wanan, kitagyaman ako na iti kanayon nyo apan ang palpalagip kanya. Agyaman ako na gapot na oray kasta iti mapaspasama kita kanya. Kat didak binaybayan. Nuar arigan, awan ti basol mo anak ko. Nuadaman ti nagbasol. Isuta, saan asika? Dayta ti kanayon mo, alagi-lagi pan. Ay na, nagwapo mo tanda ito'y apo ko. Apo ko tako nama, si kakit dimot alakay. Awan gaya man niya. Apo ko tako na kuma. Ang awan kayo laeng. Tapno agi sa mamiti anak ta. Da kayo at talaga, tatang. Ala, agpapigsa ka anak. Inton bigat, makaruar tayon dito ospital.
Wanda nang, kaya't kumatan ti agawin. Oh, apay day taado a diaper, Manong Lester. Kwa? Itulod ko ijay anda, Megan. Ha? Nakita ngamin ti post na iti Facebook. Nagpas ngay gaya man. Anya? Kayat mo asawan. Mapan ka ije balayda? Wan, ading ko. Anya nga ta? No da kami laangan kini mami ti mapan mangitulod iti dayta. Saanan ading? Syakon, tapno makitak man mat jay putot ko. Nakitak ngamin jay post ni Megan. Makayayo jay ubing. Anya pa'y laang ti pagsaritaan ta. Di ka madanagan. Amo kun ti amin kada kayo kin ni Valen. Nakaragragsak kayo. Ha? Nakitak ti post na iti Facebook. Agasam, nakapublic ti post na. Di yung man la pinanunot ti kasasaan ko. Megan. Nabailak tinagpas ngay nga uray awan ka. Nga uray awan intultulong mo. Imbes asika ti adda katulungat. Ngam saan, gaputa makumikum ka iti babae. Ala, idisumday ta imot mo no anyaman dagita. Kat pumanaw kan. Pangasim. Diyak kayat amadanon da kadananang kantatang dito'y balay. Hello, Sally. Hello, friend. Kumusta ka? Kastoy, nasaya at latamat. Nasurok matan ang makatawan da ito anak ko abunso. Iso ang nakasubliak matan iti trabaho. Dananang kantatang ti mga aywan kadakwada no kasting awanak. Nasaya at ano kasta? Kat, kumusta mo tanday dya, Lester? Awanan, friend. Kasmatlakin ni James. Nadamag kong agdandan-nadan iti dayja Avalen. Anya? Makitkitak dagiti post da iti Facebook kat nakaragragsak damat. Awan lat ang mukiti kakasta at tao. No kayat mo, ag-apply kan dito abroad. Ha? Si kamot, friend. Agang angaw ka manin abigbigat. Sa anak nga agang angaw, Megan. Seryoso Siyak ti makamo iti kwarta abus-busan. Tulungan ka. Ado ti job hiring ita dito Hong Kong. Ag-apply kan. O sige, di ka madanagan. Panunutak an imbagday tanga imbagam. Nanang, anya nga tano aga-brodak mat? Nagsarita kami ngamin kinisali agayam ko. Iso ti tumulong kanya. Para kada tayo matlaang nanang. Ken kang runaan dagiti anak ko. Ay katadakan ka da ita anak ko. Amog akabaalam. Numay papan ka dagiti ubeng, awan parikot kadakwada. Tanapigsa kami paimot kindi tatang mo ang mga iwan kadakwada. Ay na, agyaman ako unay nanang. Awan anyaman na anak ko. No panagkunam kat pagsaya atam. Ala, aramidam. Wananang, para iti masakbayan dagiti anak ko. Awan ti katulungak nga agastos iti panagadalda. Ngamin, addametten pamilya dagiti ammada. Anya, agabroad ni Megan kunang bakay. Wan lakay. Day tamat ti kunana kanyak. Tulungan ka nun ni Sale agayom na. Kahit, anya ti kunam. Anya pa'y ngay, wan ko na ka. Adda pa nagtalag ko iti anak ta. Iso nga amok akabaulan na. Sa bagay. Iso anak ko na nga agresay nun iti trabaho na. Ta si kasunan dagiti nasken nga si kasuan na. Mega nanak ko. Agan-anat ka iti Manila, Wana nang,
Di kay madanagan. Kan adamot day te ginatang ko a cellphone para kada kayo. Umawag kada kayo no nakadano na kon ijay. Mano nga aldaw mo ka di ijay, anak ko. Mabiit na ang nanang. Sa anak nga agbayag iji Manila. Numalpas di mapan ko asikaswan ijay. Agawidak adagos. O sige nga rod, anak ko. Agan-anad ka. Wen nanang. Kastamot kada kayo ditoy. Dagiti ubing. Diyo kumabaybayan ida. Ay, nagbayag matan ang mapuno day tulugan. Manupay ang pasahero ti urayan. Itayak pa'y dito yung agur-uray. Megan? Oh, si Kamat Gayam, Lester. Kumusta? Ikwa. Kastoy. Nasaya at matlagta. Siga ngay. Kumusta ka matan? Kumusta kayon idi anak ta? Okay kami lagtamat, kaasi ti Apo. Nasaya at kan nasalon at kami lagtat. Nasaya at nga rod no kasta. Kasla diaper kan makanday ta imot mo. Kan kasla pang newborn. Sa dino ti papanam. Kwa. Mapanak iti ospital. Naganak nga minan ni Valen. Kasta? Megan. Congrats, Lester. May sakan nga ama. Katsapay la ko ma. Taag pa ka ama ka iti putot mo. Gayam. Sa dino ti papanam. Adamat ti pag nga imot mo. Kwa, adda na patag-apag nak ije Manila. Kasta ka di? Kaano kang agawid? Apay asal sa ludsodam. Adto yo. Sangaribo. Imbag la paggatang mo iti diaper ni baby. Saanan, Lester? Da kayo ti ad-addang agkasapulan ita. Pangasim. Taawatam kumada ito eh. Saanan ko nakmat? Kasapulan nyo ti kwarta ita. Isu nga alaam latan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwana denggen tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Namnama. Dito'y drama tayo, Di Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran, kanitim at direksyon, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, mariribukan ni Megan gapu iti mapaspasamak ken kuana. Nagpas nga daytoy nga awan ni Lester iti dannana. Kalpasan ti may sa atawan, inalukoy ni Sally ni Megan nga aga-abroad. Inkadeng na nga rod ti agresign tapno asikaswenan dagiti papeles na. Kabayatan ti panangasikaso na kadagiti masapsapul na. Di na ninamnama lagsabat da kini Lester. Itagagayem, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Namnama. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Gayam. Sa dino ti papanam. Adda matibag nga imat mo. Kwa, adda na patag-apag nak ije Manila. Kasta ka di? Kaano kang agawid? Apay asal sa ludsodam. O adtoy. Sangaribo. Imbag la pagkatang mo iti diaper ni baby. Saanan, Lester? Da kayo ti ad-addangag kasapulan ita. Pangasim. Awatam kumada ito eh. Saanan ko nakmat? Kasapulan nyo ti kwarta ita. Isong alaum latan. Nakaluganam ni Megan kunam anak ko. Mami. Naamo kang agap-apply gayam nga agabroad. Anya? Mami. Isugayam ti mapan asikaswan ijay Manila.
Kasta ka di. Di nasaya at tapno adabusbusan to dagiti anak na. Ay, kailiw ko mati anak mi, kani Megan. Di mo ko naan, amapan mo sa rungkaran ida. Mami, uray anya ti mapaspasamak. Putot ko lang taday jay. Jak umanugot amapan ka ita. Sa rungkaram to di ubing, no nakapanan ni Megan iti abroad. Tapno saan kayo ngagkita? Anya? Mami, adda ka di madmadlaw yu kini Manang Valen? Ha? Anya day chay, anak ko. Ngamin, tunggal rumor ni Manong Lester, adda ka video call na. No saan, adda ka ininawag na. Anya? Ang mga nuti kabsat na day chay, wan nuti inana. Imposible, Mami. Jak agbidot iti atap ko, nga ada sa bali alalaki ni Manang Valen. Saan nakasjay ti panakisarita? No kabsat wano naganak ti kasarsarita. Anya? Makaalaak laang iti hustong ebidensya. Ipulong ko kini Manong ti aramida na dayta a babae. Ay, unay matan ti kastoy. Ultimo panganan na. Datapay ti aginaw. Wan nga rod, Mami. Manipod idirimwar da iti hospital ang nagdiretsyo na ditoy. Aging nga ita, jakpay pulos na kita ni Manang Valen ang naginaw iti panganan na. Ay, imunagak itay iti silenda. Nakarugrugit. Di naman la madalusan. Ay, jak amuno niya ti bagak iti dayjay a babae. Kasano ngamin ang makadalos, Mami? Kat basta makaturog jay anak na, tila ta cellphone na tikit-kitaan na. Unay batan ti kasi nga ugali dayjay a babae. Uray ti silenda la kuma ti madalusan na. Ngam saan mat? Impagarup ko matlakit di, no nasaya at ti ugali na. Ngam saan mat gayam? Naimbag pa'y ni Manang Megan idi. Tamakita tayo nga agdalos. Aginaw, kan aglaba nga uray masikog. Ngam ni Manang Valen, ultimo mat. Nanang, siya kun ti makaamu ama panagpalingke. Da kayo latan ti mabati dito balay. Kitain nyo latan dagiti ubing. Sigurado ka kaday akabaala manakaw. Wala nang, di kay ka di madanagan. Adumat dagiti kumboy ijay market. Ipatulod ko latan aging ga ijay paradaan ti palingkyak. O sige anak kaw, nukas tati kunam. O sige nanang, inakarudan. Ibagayon to kinitatang. Sabten naklaangan ijay kalsada inton madamdama. Wa, nanak ko. Ala, ingkang arudan. Agan-anad ka. Oh, nakapalas kayo mat, Mami. Sa dino ti papanan nyo? Inak makitsenda anak ko. Kasta, umayak mat, Mami. Ay saanon siya kunti makamo. Dito'y kalatan balay. Ang mga noon niya lati kalkalkalan ni Valen no isula ang timabati dito'y. Sa bagay mat kiti Sige, inakon anak ko. Ay, nagdagsan dagito imat ko. Awan mo ti makitak akong boy. Ito gaw ko pailaang dito igid. Barang adda makakita kanyak akong boy. Ha? Megan? Ha? Da kayo matgayam, Mami Badet? Adumat agiti pinalengke ma. Uwan, Mami. Adda ngamin basit asalo-salo iti balay inton bigat. Oh, apayakas na may sakilo lang akar ni dayta imot yun. Uwan, may sakilo laang. Agore ka. Anya di ibagbagam apaskan ang maangay iti balayo. Ay, ko, Mami. Agluto akla ang itibasit a pagsasangwan mi. Flight ko ngaminan inton Sabado. Anya? Naawan lakit dito aramidan nyo. O may kayo Welcome kayo latta iti balay mi. Kan tapno makita yung matlaang ti apo ko yung. Nasaya at tasimmangpot kayon, Mami. Oh, apay anak ko. Apay akas na tilangam. Ti awanan bain a babae? Nagsinungbat kami Makaungat ket din? Nga awan tinaluto ang makan iji kusina? Amo na
namat nga madamang aglablabak iti likod. Ti kayat nagayam, ilutuan tayo iti kanin na. Anya? Kan maysa, iso nga agong ungat, gaputaawan ka no ti maluto, anaimas asidaan. Ti awanan ba in a babae? Adaya itad na pakitsenda, tapno agpili-pili iti makan. Hoy! Valen! Rumor ka man dita! Rumor ka tag sarita ta! Darasam! Ti awanan ba in a babae? No kastamot lang ti ugali na. Nasaysaya at no pumanaw kayon diti balay. Mangsapul kayo langan iti abangan nyo a boarding house. Mami, anya ka din dayta nga ibagbagayo. Kasano adyak makapungtot? Nalabos ti ugali ni Valen. Sungbatan nakpaikit din. Awan apulos respeto na. Bastos a babae. Amoyo, mami. Di kay maaawatan. Idi, ni Megan, kagurgura yu launay. Gaputan ni Valen kat nga rod ti kayat yu apara kanyak. Ha? Sa ita, kastamanan ti trato yu ka ni Valen? Ay, tapno amom. Impagarup mi ngamin iti adim anasaysaya ti ugali day di Valen ngam ni Megan. Ngam san mat gayam. Nagbidot kami mat gayam. Anya? Numabalin la ko mga isubli ti napalabas. Inaramid kon anak ko. Anya? Kastat imbaga ni Megan kada kayo, mami? Wan, flight na gaya man inton Sabado. Kasta ka di? No, kayat mo amapan kitaan. Di mapan kalata. Anya? Di mat saan nyo akayat ang mapanak ijay? Gaputa saan nyo akayat nga agkita kami ka ni Megan? Saan ka di? Makwa, idi day jay anak ko. Amom, kalat ang nagbaliw ti amin. Idi nakasaritak ni Megan iji tiyendaan. Anya? Ijay anapanag nakakti kinasingpet ni Megan. Mami. Ngamin, do sa bali laang a babae. Ang mga nudinak pa'y kinasarita. Inikanak pa'y nga rod iti 1,000 a pisos. Imbagla ka nga inayon ko a pakitsenda. Gaputa nakita na di imot ko amay 1 kilo laang a karne. Anya? Naimbag pa'y ni Megan. Uray kas di kadakas ti impakpakita mi idikan kwa na. Amo na ti tumulong. Ngam ni Valen, awan na pulos ti may tultulong na. Nay, si kamot gayam Lester Barok. Wan tata, siyak nga rod. Nasayat man tayo may ka. Ahawan gayam. At ni baby jay silid nakaturog. Kasta ka di, tata? Wen, tangay panangan mo taon. Ay kat mangan kan Lester Barok. Agyaman ak unay, tata. Aywan gayam. Ni Megan, ayan na. Ha? Mabit lang. Inakayaban. Agyaman ak unay, tata. Anya ti kayat asawan ti kaadam dito, Lester? Nadamag ko lang ka ni mami. A flight mo gaya man inton Sabado. Wan, Imayak. Tapno kayat ko lang nga ibagakan ka. Nga agan-anad ka ko maijay papanam. Megan. Aklonak. Sa anak ang nagbalin a responsable nga ama, iti anak ta. Sa anak matlaang ang nagbalin a responsable, a partner idigan ka. Ngam ita, nakaamiris akon. anya? Ngam agyaman iti dayta, Lester. Anya man dagiti napalabas, lipatan tayon. Naragsakak iti adabiyag ko ita. Umdas dagiti anak ko apigsak. Megan. Iso asik ka. Ipamaysam ko man ti atensyon mo iti pamilya mo. Oh, apayakas na tilangam anagawid, anak ko. Kwa mami, jak ngamin nakapakada iti husto ka ni Megan. Ado ngamin ti bisita na. Kasta ka di. Kat, kumusta mo tan di apukok? Nasaya at tamat mami. Uray nga ro ti putot ko. Jak nakapakada iti husto. Sa nabali, taadalat tamo ti Jay. Mabalin mo lata mapansarungkaran no kayat mo. Isu na laang, tasaan mo na makita pa'y ni Megan.
Ala, mami, huston. Ang mga numangag ni Valente sa ritaan tayo. Ay, awan bibiyang ko, nga uray mangag na. Isunto matlaang anagalas ti ugali na. Oh, apayakas na tilangam. Ada ka di parikot mo, Lester. Mami, pampanunutak ngamin ni Megan. Manipod ita, saan ko ang makita iti dua atawan. Ha? Numabalin la ko mga isubliti na palabas. Inaramid kon. No amok la ko ma, apagbabawyak gayam ti panang talikod ko kadakwada. Jak la ko man inaramid. Ay na anak ko, agan-anad ka kumaijay Di mo baybayan ti bagay. Wala nang, awan ti rumbang apagdanagan nyo kanya. Kati kanayon ko nga ibagakan ka, anak ko. Di mo liwayan ti agkararag iti apo. Wan tatang. Mala, ingka nga rudan, anak ko. Agur-uray ay hindi pagluganam. Anya ti masakbayan nga agur-uray kini Megan ijay Hong Kong. Gagayem, di uliwan na denggan ti paggibusan ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Namnama. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iti ingkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ita gagayem, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Namnama. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Di kanayon ko nga ibagbagakan ka, anak ko. Di mo liwayan ti agkararag iti apo. Wan tatang. Ala, ingka nga rudain. Agur-uray ay ti pagluganam. Ala, inak nga rudan, tatang. Nanang, kanayon kayo kung mga agan-anad dito, ya? Di yu baybay andag iti uping. Ay na, mailiwak unay kan ka, friend. Kasakmat kan ka, friend. Mailiwak unay kan ka. Manumat atawan asaan ta nagkita iti personal. Kamaudyanan na, adatan adwa dito Hong Kong. Wen nga rod. Kasla kaano laang idi addata iti Pilipinas nga trabaho. Ita, addata dito yan. Oh my God, adan di pagluganan ta. Agur-urayan ka data. Wan gayam, iso ni Andrew, driver ti pamilya da Ma'am Agnes. Naimbag nga oras mo, Sir Andrew. Kastamat kan ka, Ma'am Megan. Ay na, Megan ko na yulatan kanyak, sir. Di da kawagan iti, ma'am. O, sige, Megan no isuti ko nam. Ala, aglugan kayo nga rodan, tama pantayon. Agyaman kami, Andrew. Amom sali, kinapod mo na. Aggusto ak itigayim mo. Ha? Isu na lang ta mabae na kamangipod no kan kuana. Ay na, no ada panggap mo nga agdaton iti gayam ko. Pangaasim, tatinapod no kumaapanagayat ti ipaay kan ipariknam kan kuana. Wan sali, amom matan kanyak. Jak kaya ti makasakit itirik na. Nang runa ka dagiti babae. Ay, agyaman nakarod no kasta. Ibagbagak laang daytoy. Gaputa jak kayatan ang masakitan pa iti gayam ko. Ngamin, duan adaras anasaktan ni Megan gapukan ayat. Ha? Adamot kaya ti pa nagtalagkukan ka? Di agpudno ka kan kwa na, tapno maamwam no anya ti sungbat na kan ka. Narigat mat, no siyak agayam na ti mangibagakan ka. Anya?
Kasta timbagakan ka ni Sir Andrew, friend? Wen, namindo adaras ng imbaga na kanya. Kat apay adi na idiretso kanya. Kas di mo ti lalaki, agin babain dalaang no damo. Ngam rumorto matlaang ti ugali da kalpasan ti amin. Friend, di mo pagpapadaan dagiti lalaki. Saan nga amin alalaki, katkas iti ugali da James. Ni James, sipud pay, babaero day jayan. Ni Mot Lester, kaslaawan panunot na. No anya timbaga ti inana, tungpalon na laptan. Ha? Talagaan nakatumpong kalaang ti lalaki nga awan panunot na. Di mo ipada ni Andrew kadakwada. Dua atawanan ang nakadwak iti trabaho. Kat awan tinakita, wano napaliiw ko asaan anasaya at nga ugali na. Sally. Kat sigun matlaang kadagiti amo tayo, nasingpat ni Andrew. Kan, awan dakas na no bilang laang. Gapot awan mat asawam. Kan, baro pay mat ni Andrew. Agayatakin ka, Megan. Sipod damo ta tinakita. Nakarik na akon iti ayat para kan ka. Ha? Saan ka nga apuraan, Megan? Kan maysa. Nuan yaman ti pangadang mo. Aklo naglata. No bilang tayo bagam nga awan ti mariknap kanyak nga ayat. Saan latang agbaliw ti palang respeto ken ka? Sir Andrew, pasensya ka na. Ngam sa anak pa'y ngamin anak kasagana para iti day kaabanag. Imayak dito Hong Kong tapno agtrabaho para kadagiti anak ko. Saan nga agbirok iti ayat. Maawatan ka. Erespetok day taapangandang mo. Kat sapay la ko ma, tadi nakliklikan. Gapoy timpudnok. Saan ama pasamak dayta? Saan matabasol ti inaramid mo kanya? Tapno liklikan ka. Agyaman at ngarod, Megan. Kinapudno na. Adamot panagayat ko kini Andrew, friend. Iso na lang, takasladyak kayatin ti makiayan-ayat. Ha? Ngamin, ang mga no aramiden na lang tikas iti naramid dagiti awanan baing nga amma dagiti anak ko. I assure you, friend, saan ka nga agbabawi kan kuana. Kas itinakunak idin, di mo ipada ni Andrew kadagiti nagbalin nga amma dagiti duang anak mo. Gaputa na iduma ti kinatao na kadakwada. Sapay lang ko mga takas na. Ay na, panagkunak, friend. Ni Andrew tinaikari para kan ka. Di ka kumamapukawan itinamnama itigayam ko, Andrew. Saan, Sally? Iti ka ano man. Diyak mapukawan itinamnama. Nasayat no kasta. Ngamin, amok, adamot pa naggusto na kan ka. Isu na laeng, taada pa nagdwa-dwa na. Gaputa, dinadaal dagiti napalabas ang nakarelasyon na, ti panagtalak na kadagiti lalaki. Maawatak ti gayem mo, Sally. Diyak mat apuraan asong batan nak. Makaurayak, uray inton kaano pa'y. Megan, aging ka kadita. Kat awan pa iti sumbat mo iti ayat nga idat-daton ko. Sir Andrew. Ay ayatan ka unay. Manipod nagtrabaho ak dito Hong Kong. Jack pulos na kay ayan ayat. Gamas dawak iti bakik. Gapotay di nakita ka. Nakariknak iti ayat. Kinapudno na. Ay ayatan ka mat. Jak ilibak dayta. Ngam saan lata maikat iti kaunggak tagdanag. Ngamin, mabuti nga kun ang mapasamak manantikas iti napalabas ko. Noan yaman tinapalabas mo. Ikarik. Saan to mapasamak iti danak? Jakayat tiag kari. Tapno lang aklunam ti ayat ko. Ngam kayat ko nga ipanagnak, babagan iti aramid. Saan laeng nga iti sao? Ha? Katagyamanak, takamaudyanan na, inaklunak matlaengan.
Awan anyaman na. Kat sapay lang ko ma. Tasabali ka kadagiti naglabasak alalaki. Hello, bahigan anak ko. Hello, Nanang. Kumusta kayong dina? Kumusta dagiti anak ko? Ay nasaya at kami latta dito'y anak ko. Nasalun at kami. Kan padpadaanan mi ti awag mo. Nang runa dagito'y ubeng. Kasta ka di, Nanang. Wan anak ko. Mailiw damutin kan ka nga inada. Kasaritak man nga rod ida, Nanang. Sige, mabiit lang ang anak ko. Ayabak dagiti apu ko. Megan, day off tayo matita. Mabalin ka di nga awisan ka ngagpasyar. Ha? Sana bale, siyak ti makaam mo. O sige, Sir Andrew. Andrew, kunak ko ma. O sige, agpasyar kayo adwa ita. Sa anak pa lang ang makikuyog kada kayo. Iti kasta, ma-enjoy yung mati agpasyar ada kayo laang. Si kakit di mo't, friend. Umay kalantaan. Ay na friend, do malata jadak akadwayo kumpara no da kayo laang. Ay na, nagmayat matan ti agpasyar iti daytoy aparke. Maliw-liwa tirik na. Wen nang runa no kaduam ti tao nga ay ayatem. Si kakit di mo't. Adday ta ka man ako nakon. Pudno mati bagbagak ay. Megan, aging ka di ita. Saan ka pala nga sigurado kanyak? Ha? Kas iti kanayon ko nga ibagakin ka. Awan ti plano ka mang lukokin ka. Sapay lang kumatakas na, Andrew. Iti namin do adaras apan nakapasakit ko kan ayan. Saan anala ka para kanyak ti agtalagmanan iti asino man alalaki. Ngamin, ti ayan. Kasla sugal para kanyak. Jak amuno iti udi na, kat siyak ti mangabak. Wano siyak mat ti maabak. Megan, di nakikumpara ka dagiti napalabas mo. Amok asan anasaya at dagiti napasamak iti ayat mo. Ngem kayat ko nga ipasigurado kan ka. Nga dalat tanam nama ang makasarak ka iti pudpudno nga gayat kan ka. Katsak day ta. Diyak kaya tiyag kari. Kas iti nakunakon. Kayat ko ang makita. Kan mariknam. Babaan iti aramid. Ay, nga ti kayat asawan day to'y, Andrew. Will you marry me? Yes. Agyaman ako na, Megan. Agyaman ako na iti panangaklon mo iti sagot ko kan ka. Awan anyaman na, Andrew. Kat agyaman akmat itinapod no apanagayat mo kanya. Awan ang yaman na. Walaan niya na bulan ti Orion. Malpasan ti kontratam dito Hong Kong. Agawid tamat na niya Pilipinas para iti panagkalaysata. Ay na, kamaudyanan na. Nakaawid kayon, anak ko. Baro. Wana na. Wana nang. Dagiti uping. Wan ngagpaiso. Apay nga awan da. Ay na, inton malumpay laeng ti kaaddada. Taaddada pay laeng ijay pagadalan da. Kastagayam. Kailiw kumatan dagiti anak ko, nanang. Kasta damat kan ka, anak ko. Kanayon dadamagan, no kaano kayong agawid. Kasta ka din, nanang. Sana bale, saan kami nga agsublipay? Mangrugi kami laangan iti uray basit a negosyo. Kalpasan ti kalay sami. Kayat yu asawan. Agkalay sa kayon. Wana na. Dahita ti plano mi ita. Ay na, agyaman nakiti Diyos. Daytoyan tinabayag nga ikarkararag ko para kan kanak ko.
Ti makasarak ka itinapudno nga ayat. Wan nanang, impagarup kong awanan ti mga klon kan mga ayat kanyak. Ngam addalat tagayam tinamnama. Pudno day tanak ko. Numaminsan, adda dagiti pasamak iti biyag amang ipaay iti liday. Ngam addalat tanapintas a pasamak iti udin na. Nulakit di saan amapukaw tinamnamam. Ditan papagayam tinaggibusan ti serye tayo itaalawas a napauluan. Namnama. Dito'y drama tayo ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayam yo iti radyo a Kaskada, Emily Kalika, Mary Jane Castro, Donabel Aran, Michael Lugitan, kento'y pagayam yo, Jonar Ributazo. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon ti Masakbayan. Agyaman kami itingkay panangtarabay. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nay, apay mo't dayjay aka anakam. Manipod na sumok na ti aginom iti arak. Nagbalin mo't amamartag. Ay, huwan nga ron ba ng dungaw? No muna, takadwa na pa ni Paribadaong. Laklakayan ti barkada na nga ginom. Ay, anda pa'y kadwa na amay sa alalaki. Isaw, tinangisungsong kenkwa na. Uray mat ni Parikulas, bartek mat amay sa. Laklakayan mat amay sa. Awan manak-nakem na. Imbis abagbagaan na dagiti dua. Isupay, ti ari-ari iti ara. Kanayon da siguro nga agsumlang ka ni Marituyang nukas dya amabartek. Banang dungaw. Agungot ka kadimat, no agbartek ka. Ay, awan ti babae amaragsakan, no mabartek ti asawa na. Nakarubwat kamat kwarog. Ingka kadiag pasada, wano ingka manen makiinom. Nakagpasada anday, tapno ada paginumay. Ti kadi pa naginom mo, ti yor orno ngam. Ay, kasanong adda balasang nga aggustoken ka no kasta kamay. Isumot lang nga isaw. Kwarugak iday. Kwarugak tulat taing ganat inggana. Ay, day tagalad mo, ti kayat ko asawen, kwarog. No kastamlat ta amamartag. Ay, saan ka makaasawa? Apay nga, di sa anak pa nga agbarbartay. Awan latamot ti mayat kanyak, antay. Ay, saan mo mat ngamin nga ipasnag ti agaram? Kasanungay ang makaasawa ka. Dumteng to dayta, antay. No dumteng to pay Ay amangan no agbalaw kanto, laklakayan kagayam nga awan pay asawam. Awan lin na kayan iti asawa, antay. Addan to pay mayat iti agkubkub mo abalik bayan. Papanam ka de, Chep. Nakagpasada, kulas. Abay, di mo ipasada ti tricycle nga ipaspasadam. Sinublat damad, Chep. Adda ka no papanan ti aking kukway ti tricycle. Ay, intaman kit di uminom, Chep. Ang mga no agungot ni nanang mao kan ti asawam. Awan maaramidan da, no nalpastan nga iminom. Bayan nyo pa'y tapasada. Intakit di uminom, Chep. Inta nga rodain. Kasapulan man ti karabukub ko ti paayos. Win, Chep. No saan ka makaraman iti arak, ay sos, aglaladot ka Arak ti mang paspasaran ta kanyak. Inta nga rodain. Awan mat ni tatabadong akadwata. Kaslawan makitkitak ka ni Badong Mau, maray. Adda simurutan na kabagyan na maray. Padasan na kano ti makiusaw.
Makiusok. Anya nga iti usokan da. Mga ramid da kanu iti usok iti unag ti daga. At da kanu maalad a balitaw. Jay makiusok iti balitaw? Ay, ang mga nuinton agawid ni badong mo kat addanton balitok yaw. Wano, ay, balitok to amin ang ipon na. Ay, nagkasaten ngay no addan tupay. Ang mga nuento nagaway kat awan apulaws. Ginasat kanumo day jay maray. Wan matkit di amaray. No swerte da, di ada balitok da. Ay nasaya at ano kasta, ngam no awan ay kat malas da. Kunak nga may nasaanan ang mapantagbang kag kamilaangang. Ang napanlatamag. Kaya't namot siguro apadasan ati agbalitok, maray. Nabartaktan sa matan. Chip, San pa'y numaybos ti kwartata. Mangipalistata pa iti ara kay ti agbambantay ti istaur. Kunakon kay. Anda kayo dito. Sino day ta alakay, Chip? San ko nga amu day ta alakay, Inabartakan. Dinak mailasain. Siya tinataar ang Kapitan Inting. Nataar ka gaya, ma. Kamamukla nga nataar ka. Kunak no sino itayan ti umay agam ambing. Sa anak nga agambing. Taadamat igatang ko iti arak. Kasta ka de. Gumatang ka nga rudan na iti pagsasangwan tayo. Ay kapuna. No problem. Alangan mat nga agtitin na likod tayo. No, ti malikod ka na kat itangat ko mamimpinsan ti arak. Dagal saylang. Ay, una yan, Kwarog. Nabartag ka manan. Sana ka nabartay kagawad. Edo pa iti pagyanan ti arak iti buksit kaw. Dandani di ka lang aroden makapag na. Ibaga masaan ka nabartag? Ingkakit maturugan. Ay, unay daytan nga arak. Anya launay ay atiramanday ta nga arak. Nagimas kan arak. Naglamuyaw ti ayos mao iti karabukob ka. Nga oray ipaturayaw ang mabartag kayaw. Sapay sumanao ka no mabartag ka. Nabartag ka kadimat kagawad. Sumanaw kamat. O di nabartag kamat nga raw. Mabartag ka ni tisan at imemtim iti arak. Aya, mukbay, no ilamlamang mau ti uminaw, no wanti makakit-kita, ha? Apay ko mga ilamlamang ko ngay. Basta jak kaya ti uminom iti arak, tada nga minakam ko, amaw ka makabartag. Apay ngarap ngay, ngaglaklako ka. Una yan ta't suram si Kakulas. Tao ka kadipay. San ka dinalimpyo ti matam, nana? Di na ka din mabigbeg. Tapay adamagam nga ino tao Kita man talupot mau. Nagilos ka siguro iti kapitakan. Wano sa dinuditan. Naigalisak nga rudmat. Natulid akpay. Iswakas toy. Kasanon nga ino adda ng sarunukan ka abataw. Bayam nulagat tagpada kami nabartak iti day abato. Ay nabartak ka talagan. Mabartak ay amot ti bataw. Apay kumaasa na mabartak ngay no uminom matiti arak. Ti maitulid a bataw ti kunak amang sarunukan ka. Saan kat ani bato a taaw. Hay surun kaw. Kasurun mo ka di tabagem.
tasang ka makawawat. Na, tasyak paikit din ti san amakawawat. Ay, di ta ka man langang. Kadwam kalimanan ni Kwarog, anapan nagbartag. Wan, Kapitan. Sayang tadi kay May. Daragsak ti ginom. Madi, tinalabas apa na ginom. Pangagas lang iti banog, Kap. Liw-liwa tinabanog kunak manlaengan. Saan ang pangagas iti banog ti arak? Nudikat, ad-adda, ang makaitat iti sakit. Anya karod ti mo mapangagas iti banog. Alaman? Simple. Inana, ti pagagas iti banog. Aginana ka, tapno maikat ti banog mo. Saan ka nga agin inom ka iti arak? Makapadakas iti salunat. No nalabas, di panaginom mo iti arak. Napay nga ron nga ilako da. No makapadakas iti salunat, Kap. Adakan ka. No abuswam, ti uminom iti arak. Wano saan? Kwarog, di kay kadi mabain. Pasaray agkuyog kayo kan Nicolas amapan uminom. Anya ko matipagbainan, May. Kat kwartami matigat gatang, May, antay. Kwartayo nga agpaiso. Agam nagalas ti aramid yun no nabartek kayon. Kas kaila agkumpare. Umapaldalaang. No kayat da di aramidan damay. Saan da nga rod akayat? Da kayo lang ti kasta. Ay, siyak pa'y kat ti mabainan. Anya ko matikabain ka? Saan ko matadaw-dawatin kadakwada ti pag-ininom ka? Ay kasanon, nuga po iti kababartekyaw, kat addadakas mapasamak kada kayo. Ay, as-asidag ti disgrasya iti nabartek. Awan ti dakas mapasama kada kami, antay. Enjoy life kunadang araw. Naglumba ka no da kulas ken Kwarog. Ay, nabarbartak da ngamin. Ay, tulungan nyo man ida, Kapitan. Sa dino ti paglumlumbaan da? Ay, nagsakay da ka no itinuang. Sada si Malug iti turod, Kapitan. Anya? Kaya't mo asawan. Naglumba da iti nakipat adalan asumalog. Wan, Kapitan. Nabaddakan tinwang ti Saka Nicolas. Ingaraw daman nga rudan ti bartakdan. Ni Kwarog. Anya tinapasamakan ko na? Iti nakadaanon da iti baba. Natnag, Kapitan. Imbag ato saan nabaddakan tinwang yubuksit na. Unay ang dagit si abartag. Sige, tamang kita ak iti kadwak. Tamapan mi ida kitain. Agyaman ako na, Kapitan. Ay na, dayjay akulas na talaga. Imbis a matulungan na kitirigat ko. Ngam saan mo, tanay nayunan naman. Adda kanu ijay dagiti dua abartek. Kunakun kahit nga dadakas mapasamak da. Kunak nga main asaan da asumang at ijay turod ta nabartek da. Impapilit dalat da. Ay, basta nabartek dagijay adwa. Riribok ti sapulan da. Sapay bumulbulod ti asawa ni Nicolas iti kwarta tapag paagas kanaw ti anak da. Pero wisyo ti ammo dagijay adwa. Ay na, masurunak. Ay, kaasi ti asawa ni Nicolas. Nanayunan ti parikot na gapoy ti arak. Ay, wen nga rod mare. Unay lakit ngamin ti rawat da iti arak. Ay, mangiramraman da. Masiguradaw ka masurun ita ti asawa ni Nicolas. Kadala nga rod parikot nan, ninayunan pa'y lang ti bartek nga asawa na. Ay, no saan lang akaanakan ni Inteng. Ay, jak kumamot pagtaktakan iti panawan ni Kwarog. Kanya nga ta tinapasama. Saan da nga ta napakaruan? Kuna dagiti nakakita, anabaddekan kanutinwang ti Saka Nicolas. Kat ni Kwarog nga. Natinag kano kat nakadanon ije baba. Iswaday jay, nadunor.
dayta ti kunak nga itdan ti arak. Ay, pudno takunam. Ay, no saan daan na bartag? Adayo ko anagsakay da itinwang. Ay, anya ngay ita tinapasamak kadakwada. Wan nga raw banang dungaw. Banang dungaw? Ti matuktor day jay. Asit ganta. Ay, isungag paiso. Ay, naggapo siguro iti ayan dagiti dwa. Ay, sige, tainak agdamag. Kalpasan ti Ekre Nicolas. Adda ka no fracture ti saka na. Ay, masapul ang masiminto. Ay, masiminto, kapitan? Wain. Agasem, binaddakan tinwang. Imbag taubing pa'y denwang. No ngay nataangan denwang, di pa'y narumak ti saka na. Imbag tasan ajeropa na ti binaddakan tinwang. Ay, anyatan tilanganan no kasjay. Delikadun no di rupa na. Amangan, no saanan akulas ti rupa na. No nairis ti agong na. Apay kumamat asaanan akulas ti rupa na. Ay, si kamot. Siyempre. Ado, ti saan ang makabigbig kan kwa na. No awan to ti agong na. Ala, mapantayo nga rudan, iti ayanda. Ay, una yan ti kasta alangayaw. Ado ti benda ti rupam, kwarog. Nagsagit ti rupa kantay. Ay, nalaslas ti muging kaw. Imbag tabing kaw, tinaka ito paak. Saan abataw? Agyaman ka. Tasaan, ana-erase, deta lugpap nga agong mo. Ha? Ay, kimarukot nga rod nga awan agong mon. Anya ngay ita. Saan nga minamakaawat day dyan, Wang? Pagsarsardang lang nga ruday, di pa'y lasumardang, na tinagak lakit nga raw. Kasano asumardang, kat nakabuelo nga agtartaray asumalog ijay turod. Mabalin ayamat asumardang adagaws. Basol day dyan, Wang, antay. Ay, saan mo apabasulan jay, Wang? Gapo iti bartakyo. Naglumba kayo kiidain? Ita, addanda itarupam, loko. Anya nga ita kulas. Madala nga rod binda tarupa maun. Nasiminto pa iti sakam. Kaslaki ti adig iti balay na simintaw. Salbag tumad da dyan, Wang. Kitkitaan na tao, baddakan na kitdain. Ay, no saan nyo, asinakayan, pinaglumba, awan day ta. Awan am muna day dyan, Wang. Sika, ti awan am muna. Intun kwan, inak gumatang iti arak, tagranak ka. Ay, huwan man kiti bakit. Iso ti inumag, tapno maap ti ut amarikriknak. Ay, salbag ka kidi. Kastam lang aro dun. Arak pa ilang ti adda di tapanunot mo. Ay, anya ti klase matao. Ay, nagngingina pa imot nga ro ti agas mo. Apay, manuti ko na ti doktor ang magastos dito yung ospital. Bakit? Nakagatang ka din iti agas ko. Ay, nagutot na ito'y nabadakan asakak. Ay. Inak pa'y mang diskitar iti igatang ko. Taawan matinted mo kanyak akwarta. No awan ti agpautang. O, kasanon? Ay, awan la ka din ti duldulin mo akwarta, bakit? Kasano ko mga na idulin ko? Kat awan matinted mo. Di mat makibarbar ka dati amom. Ay, ingka man nga rod umutang kinikagawad ko anang, no ikan na ka. Tidakes, no saan nga agpautang? Ano, sama ti ut-ut tasugat mo. Agpakaasi ka, bakit? Naut-ut talaga to'y saka. No inornong mo kumating barbartak mo. Di adda kumakwarta. Ditakan, tinak agdiskitar. Ay, babawi ko na din nagururnong. Itataka sa pulak. Awan madadaan na mausar ka. Ay, babawi ka. Anya ngay itata itsurab, kwarog. Awan pa'y asawam, ngam ay nadait matan tarupam.
Imbag no adda pa'y mailawan ken ka abalasang. Awan nga raw dantay. Naglaadak matayin. Kasano pa'y makaramak ita. Nudim nga kakuma iti pamagbaga. Asaan ka nga uminom iti arak. Ay, saan kumamot ang napasamak ken katikasta. Ay, nimot nga min kulas ti patpatsyam. Ay, iso nga rod ngagpada kami na disgrasya. Isu nga idyanyo ti arak. Tapno mayadayo kayo iti disgrasya. Wanantay, sana na maulit. Diyak kayatin ti madisgrasya. Kaya't ko pa iti agbyag. Ay na, kuharog! Saan adakis ti uminom iti arak? Nulakat saan analabas? Ngam sakbay na, kaya't may manakablaawan ni Leticia Prieto Ancheta, dita Itiage Isabela. Ala sigay! Didon, tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika, ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Junreb. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kamay titingkay panagdangan. Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nana, mabalin ka diti agdamag. Anya dayta. Adda ka diyam amom dito barangay yo, akayat na nga agparitoke iti agong? Anya. Agpatangos iti agong. Nakapromo kami ngamin ita. Kasano ti promo na? Buy one, take one. Ne. Kaslamayat. Ay, Nana, kayat mo ka di apumintas? Ah, kayat mo asawan. Sana ka napintas? Ay, napintas ka, Nana. Ngam ad-adda apumintas ka, no tumangos day ta agong mo. Mano day ta buy one take one ako nam. Agayabak iti kadwak, no nalaka ti presyo. Ay na makalawas ti seminar da inteng ije Bagyo, Maray. Wan Maray, seminar na giti amin a kakapitan. Iso anawaya akmet nga aramiden ti kayat ko ita, Maray. Ay wala. Ay mayat no awan ni kapitan. Ay kat mapantayuman agbuya iti sine kada kumari tuyang. Ay wala. Ay Mare, malagip ko. Kayat mo kada tumangos ti agong mau. Ada promo itakot, buy one take one. Na, ada gayam promo iti kasta. Ay, ada, Maray. O anya, kayat mau tadwata? Wansaa. Ay na, makigtutulakit din inteng. No makita na nagtangos ti agong ko. Pimentas, kunana Ay na, ad-adakit din mainlabken ka ni kapitan. No kasta, Nana. Ilista kon tinagan nyo adwa iti kumarim ako nam? Ilistam tinagan ko. Kagawad kwanang ken maribanang. Da kayo ti number 1 dito listaak. Kayat mo asawan, da kami, ti umuna. Ay katuan Ay na, ito mangus matla ang ganto'y agong kao. Ay, ada mo siguro ag guston to kanyak. Ha? Kayat yung asawan, Nana. Baak kayo? Apay, dakos ti baak nga agpatangos iti agawng. Ay, saan mo't kit di, Nana? Ay, may mayat kit di Ay na, sigurado makiasawa kayon. Kaanaw apatangusam ti agong may.
Maribanang, lumabasak pay. Ay, maray, maray. Mm. Adaman ibagakan ka. Anya day tamaray. Imbaga ka di kan ni Marikuanang nga agpatangos kami iti agong. Awan pa'y mat imbagbaga na akasta. Ay, katno dua kami. Jay buy one, take one. Ay, siyak nga'y mat. Idi pa'y nga arapaap ko ti agpatangos iti agaw. Ay, agbirok kamat iti partner mo, maray. Makalaka ka nga men no adda kadwam. Asino nga'y nga tati makapartner ka. Ay, unay mo tinti kastoy. Nagtubuki din ti dakkel ako rikong iti agong kaw. Ay, una yan, tilagtub-tubo di tatuktok ti agong mau. Diram usak lang daytoy mawanay. Ay, iba daw. Kaya't mau, tagpatangos ta iti agaw. Tili pagbagamay. Kat, adda ka no prumaw, by one tikwan ka now. Mamati ka, mate. Damari kwa nang kanmari ba ng tagpartner. Iso adwa tamut Ay, jak kayat. Naragsaka kon, dito'y agong kaw. Tapno gumwapo kamut Guwapo ak mitay. Dandanisan kan tupay akayat atalyawang. Inton bigatan apatangusan da iti agong kaw, maray. Anya kamutin maray, di nakpay inraman mo. Di mangkita kamot iti kadwam, Awan nga rod makita, sana kayat ni Badungkaw. Apay ngamin ani badong mau. Nagado alupap ti agong na dito'y kabildatan. Pilitam kit den ni badong mau. Day, naragsak ka man nga gisalsalapay itili na baam. Wana na natuyang. Oray kaskasa na oh. Nasken aragsaken ati biyag. Ay, addaman damagakan ka. Anya day tanana? Kayat mo ka di atumangus day tagong mau. Ha? Apay nga sangit ka mo ten. Adda ka di na ibagak amaday. Kasano? Nilakay ko. Iso nga sukat na kidi sa balay. Gabutalog papak ka no. Day talang tirasawn. Wana na. Ay kit agsubling nilakay mo. No tumangus day tagong mau. Ha? Ayan na ngay nana. Sa dinaw ti pagpatangusan iti agaw. Itangal do apatagusan na da iti agong tamaray. Itan? Ay, wen, nana. Rugya kun nga injeksyonan dagita agong yo. Ay, sos. Injeksyon gayam. Apay maray, mabuteng ka iti injeksyon. Kwa. Ay, kita manje pang injeksyon mau. Daytoy oh. Ay, nagpasit mo't gayam. Ay, kaslamot injeksyon tinwang dayta. Ay, kwa, mayat daytoy. Tamam maminsan lang ang maitudok di taagong yo. Tumangos adagos. Siyak nga rodan ti umuna. O sige, nana. Agtugaw kan, ta injeksyon akon day taagong mo. Intan ijay tirsina ni Marikuanang. Ay, apay nana. Kano madamati pa nagpatangos da iti agaw. Ay, isumat lagayam anagado a tao iti tersena ni kagawad. Ala intan, sumarunuta. Ay, mabitlaang. Oh, apay nana. Injeksyon akon ti agong mo? Kwa. Ay, nasakit samot. Saan to pa'y nasaktan ni Kumarim Akwana? Marikuanang. Ay, nasakit ka, day? Nait. Anya? Ay, nay. Saan kamot amaawatan, maray? Nahain alod una. Ay, baybay ang pailaang, nana. Talaga akasta.
Side effect na ita, ti pan naka-injection ti agong na. Ay, da kami mo to na. Ha? Nakalista kayo kadi? Ay, kat ilista na kami na. Ay, awanan ti injection ko, nana. Inton bigat kayon ton. Itangarudang ti kayat may. Nana Toyang, ora inton bigat tanton. Ay, sana mabalain. Itan ti kayat ka. Ha? Ay, kasano da ito yan? Sige, ni Marituyang pailaang. Unaam ni Marik Atuyang. Ay, emergency ngamin kan kuha na. Pudno ti ko na maribanang. Ay, wad, tasyak kat saan unay. Ay, ano kasta nga rod? Si Kanti sumaro, no, nana? Kasta ah. Siyak, oray maudi aktaon, nana. Oh, badaw. Kita aday ti agong ka. Timangos san ka day. Nay, timangos nga agpaiso ato yan. Nagpinta sa kaun badaw. Siya kaun ti kapipintasan dito'y kabildatan. Kasla sa nakamamatay at timangos hinday tagong mo ah. Ay, hahap, di mo sagsagidan. Prusak lang ko ma. Ay, sana mabalay. Sapay nagrugi data imam. Ayunay kamutin to yan. Ay, inkaglutaon. Anya, ibaw na kung ngaglutaw. Timangos lang day tagong mo, di mong kaya tiaglutaw. Ay na, agnerbyosak ngamen. Iso adjakon intuloy tinagpatunderes iti agong. Nagturod ni Nana Toyang anya, kapitana. Ay, win nga rod. Nay, ison samot di magmag na anak kapayong. Ay, wan. Nay, apay ngay takas di mo ti pa nagpayong na. Ay, Marituyang, nakapayong ka mat. Ay, wun maray. Nagpudo nga main. Ang, daitan sa laang mat agong mo ti paypayungam. Wan nga rod. Apay ngay Nana Toyang. Day talaang agong mo matipay payungam. Ay, ang mga numatunaw nga main numainitan. Ay na, daita nga ro ti pagnerbyosak. Numainitan, malusaw. Ay, sayang pa'y dya imbayad ko no kas pangarigan. Ayun, anya. Ay, sanak san nagpatangos iti agong kapitana. Sapay kanayo na kamaininitan. Gapoy ti kanayo na panaglablabak. Humatangak man maray. Anya ni hanangam. Na. Apay ngay akas tamot ti panagsaom maray. Nay no agong ho. Timangos nga paiso day tagong mo. Angam kas tamot ti saom. Mga ho, mangi. Ay gumatangak man iti karne asidaon mikin ni badungkaw. Arni itan hinaon yaw, maring. Haanan dinang dang. Ay, sana kung ngagsidsida iti adda bugoong na maray. Tama nga no kontra da iti agungkaw. An na da kun ti kankanag. Tadyak kayaten nga aglogpap manen to'y agungkaw. Among ka di, kapitana. Saan ka nun nga agsida ni Nana Toyang? Iti adabugoong na. Na, ay, apay ka no. Kat no day tati paborito na asidaan. Amangan ka nun aglugpap manen ti agong na no agsida iti adabugoong na. Ay, imbaglakit din. Ta sa anak-anak patangos iti agong. Adumat gayam ti bawalan niya. Win nga rod. Bawal ti mainitan. Bawal ti agsida iti nabugoongan. Anya pa'y nga tadag iti daddo maabawal. Mayat met kay day at timangos day tagong mo tuyang. Takanayo ni nakarne ti sidanta. Ikarigatak ati gumatang iti karnay tapno natangos latatoy agungkaw. Una, mayat day ta. Tama nga no makasida ka iti may kontra. At dalaki nga rin nga lugpap. Darasum kedi ti mangan taginaw kan. Ha? Siyak ti paginawan? Alangan mo't asya. Siyak lang nga rin ti nagluto, siyak man ang ti aginaw. Ay awanan ti trabahom dito'y balay, kasta ka day. Maray, jakmeten maawatan ti ibagbagam. Aginggat kaano ngay akas ta ti panagsaom.
Laad amo, may. Madinsamot ti pan nakatangos day taagong mo. Ay, ang mga noadan na barado nga orat na. Iso akastan ti panagsaom. Ay, badang! Badang! Apay, agad na pasamak. Ay, dahito yung kaw. Ha? Nay. Nabangking mo tayong. Ay, naitugtog lang ni Jerry daw. Nagkastoy matan. Ay, sana bali ata natangos lahat na, may. Iso lang, pakanigay, dito nagturungan niya. Ay, kasanun ngay. Anya ti aramidag. Ay, amo ka, taramiday. Ay, di mo sagsagidan. Kasano nga ron ang maator ka, no jak sagiday. Anom, aya. Street, manakastoy, Ha? Awan mo, marik na. Nay, nagpakanawan mo tayo. Na. Apay nga iba daw. Awan mo't atalaga ti mariknak. Ay, uray agpakanawan kan agpakanigid ti turong ti agungkaw. Awan mo latta ti mariknak. Ayan na. Nay, asino ti berbero kam tataba daw? Di babaya nagpatangusan ti agong ni tuyang ka. Ay sos, dayta ti saan tayo nga mo. Saan samot at taga dito'y day dya babae. Saan na taga ditay? Untata, dayo laang ka no. Ay, sus, kasano nga rodin nga agong ni tuyang ka, anay tugdaw. Ay ti kasayaatan nga aramiden tayo. I-report tayo iti pulis day taan na pasamak kada kayo. Oo, mamahe. Ay, jakla ko man nagpatpatangaws. Kontento akla ko man ni jay lugpap nga agungkaw. Isumat ti kunak. Uray, yak. Uray, lukpapahon. Basta makasawa ka na hayaan. Naraghahon. Ala, ipaatur tayo dagita agong iyo. Itinalaeng a doktor. Ay nanakwanang ken nanatoyang. Saan makita ti kinapintas itinatangos nga agong no diket iti kinasayaat ti ugali. Ala sige! Ditang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, VJ Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenday to'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.